Siyari lung lung aswk dini pore tini morning walk khailai tong. Tabuk khe 5ta baji tongo. Ani khorang bo pura ser ser wngjak. Aji chiri hinkhe ani khorang amtwi nugwi tong khwnathokya but ni khorang khai. Totora yogwi tongkha siyari manjak tongmani ang. O, aswk siyari kwlai khe tini simi da kwlai. Ani andra kundra kumpha nukjakliya ayang khetorok. Hello, good morning. Paijak wngkha ang iko, ah jaga, jaga sogwi nai. University o adino chwng migration swnamna hinwi thangmani abo maliya, chwng lerwi thangkha bwla hwnkhe adino maliya. Borok 30 tarikh o phaidi songkhe tini 30 tarikh thangsinai. Paijak chwng tabuk kheno khaga paikha. Ri rasonjak kolomani da tei sangtumani da tei yak kolok kolok naitugwi ma chwngmo kwcham kwcham. Kenga tongo paijak. Bo khe petrol pump o call khai tongo, chwng je jabon thani khe thokre, adino thokre ma bo mote khe seklai mani bai Bishal goro thangwi. Tini bapna tei beng jaga phone khaibai khe kwrwi hinwi sao hwnkhe amo no tabuk boron manai. O kwpal tai hamliya, kwpal, kwpal pura baigo kwrwi, pura kwpal kwrwi ani. Je jabon thani hwnkhe ani samung tai chaya, amtwi mang, amtwi mang. Sita hamjak abo nasilero. Hwnkhe tini bo dibor kajang kajak, tini khe pura ko mamui rok songwi akui samung pai akui kalang thangkha, ama song kheto thangkha bwla hwnkhe ba ler khatak. Satung to pura asta tungmani raincoat ongkhorwi ba tangwi suncoat khe ongkhorya ang kheno suncoat swnam bai di. Je raincoat swnamnai rok suncoat bo swnam di ma sajenai chumui thanani bwlai satungo. Hwnkhe aswk satungo pura ma scooty bai tabuk Rampara wano. Hwnkhe thangrana tabuk. Pura aro thangwi malai sinai lama rogo tei khaliya tabuk tongo 11ta 40. Haino ongkhorte ongkhorte bwkhwnai rok khate khate. Haino bai tongo khate 12ta. Tabuk thangsinai chwng tata. आ गया हमारा मंजिल। Sorni kumbir mo khe. O building o yang tei bwta kaisa gate mo khe third gate wngna ta. Omo khe Halnak program o jaga. O jaga chwng waisa program ma khaigale. Omo hwnkhe purana Haveli gate. Gate kwbangma sa university bisingo. Mo prayang malayo class. Aswk ayang so sogwino naiya naiya thak sao himwi manglak. Scooty kabai phaikha. University bolong khaka bolong. O jaga aswkjaknai tongo iko. Hapano oro aswknai kwrwi hinkhe bolong khai thangkha pura. Park hai simo bisingo wngkha tong. Botanical garden. Noro hamnai oro khe guard rok tongo. Tabuk kwrwi ta. Botanical garden park. Hamnai kwrwi. Bolong khai tongbai khe iko o gari bai khe o cycle bai guri mano hai ta. Kes phainai kwrwi bolong khabai hai diba. Useless wngkhe kwlai tongbai khe borok. Huk hai jeng tongbai sio bolong rok huk. Oggy and cockroaches. Thas khe khlai bai khe bwlasa. Hei, borok khe chara khaimani nok. Khum bwsarok bo tong siro, buphang bwsarok. O twi ayang ni twi bai nangjak dang na, a bridge tola ni, a bai nangjak sna. Ayang twi thangkha khe bridge manjago ta, yang twi khe bridge kwrwi. Yang twi pura himjaknai sol sol. Oro bwsa akhai tongkha side man, o ligo. Mo borok kolokma se ayang bo thuk. Ayang side o khe twi ta khumsa kwbangma, ayang side o khe kwrwi. Yang borok himjak bwla, yang himnai kwrwi bwla. Lai thaliya chwng lengkha, scooty sitokjakya. Hinkhe lengkha oso jora tini tini tini. Gairing swnamjak oro. Bamboo House, Department of Philosophy, NSS unit. Twi gana o gairing thasang kamo. Abar kisa aswk rana. Tei para tong tei video khaijana sojor tei chwng phirok sinai abo khe chini building, chini building mane ani building ya do, chini department ni ta abo khe office. Iko mo, hingke omo khe bridge chwng yang twi mang lainai hai khe thango. Yang side o khe chwng phaijakya. Tamo migration ni bagwi se chwng yang ma phaio. Khe omo hwnkha khe oro je nukjak tongmani building khe omo khe pura class regular rokni joto class oro joto department ni tongo. O jaga o. O building aswk toro kaisa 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 kwchak twi no a building o thana khe tei kaisa building o thana khe aro no aro a kwchak twi no laiswi tong mano khe kwmai rok tongo. Puila hapnai rok khe kwmai rok tongo. To chwng no puila puila entrance rwna phai phuru oro Kokborok entrance rwna phai phuru kwmalai tonglaio ta. Rutuk laima rutuk laima se chwng laisuka. Oro so oro thanda wngwi tongo. Thoga dong. Thangsinai. Ekasi bubar hala kama kama rosamani. Agi chini bukhir paro omo tei ekasi bubar je bango. Kat hamuna bini. Ham. Phaljak bai khe tei sini abo. Ekasi mang jana hala. Omo pura o hatai joto ekasi buphang mang kormo kormo ayang gate bwskangni theke. Pura omo tei ekasi buphang mang rosao. Motom guli mo tamo mos motom thaya na. Ani bung do bahai meng tokha sido. O twi khe kini kwcharo. Tam twisa hamjak sido mo, tam twi sido. Omo kwcharo rwui nai pura yang yang sorok guri rijak building tisai rijak. Aro exam tongo, examiner rok kwbangma. Hingke aboni bagwi aswk guri liya. Eta yate bo gurinani level le wasuk kotorma no pura gurinani hingke migration a dino hingke eto pharini side o horo hingke tini khe 2:30, 2ta rok baji wano nini hingke ba tangkhe phunai ba yang guri tong practice. Tabuk thangsinai aro no aro aswk guri tongwi ma sao. Chalo. Bag, bag, bag. Phirok tongo tabuk khe chwng. Thali ayang tei. Porikha rwnai rok bo kwbangma tongo tei chwng bo lengo. O koi phol se, naisigari. Bisa piring khe thaio. Bedek song khojak. Omo le chai phai manglak na. Kam paikha, tabuk thangsinai. Ang dol, ang best friend. Chwng college tongphuru bwswk kwthalai, ase college paikha hingke chwng kagwi thangkha, college paikha chwng kakha phiya ba. Nwng jeng kwmai tongo, bo ITI rok khaio hingke. Chwng bai ase college o phaiya. Sorry. Phuska chai tongo. Wngkha tongkhe aro ruti pai tongo. Nogo thangwi chaya hwnma se. Nogo thangwi mangso bai chainani hinwi pai tongwi nai ruti simi. Tei phaikha painai. Hindi. Ganesh Puja. Tam nang tong nang? Mosambi. Agoi. Pudina se nung tong la sa nung ba? Kwthwng mang se. ওই, তার কত সে? Main road gana o, ang phai bai di. Ang sini nungya. Ma, ai si se. Ai sara. Ho. Ho gaya. Thank you. Ice gwnang thanda toka odek nungwi rwdi. Ang ice sana ni sama ice rwdi khang nungwi se maya. Ang totra khe thikya. Ni ano. Thanda. আমি ঠান্ডা খাই না। গলা খারাপ। একটু খেলেই গলা ব্যথা করে। Nang pila ja? Iya. Chilip. Amo song ban ta thanda tlang nai tong. Absa Mirinda se kwrwi. Mirinda do tong lai khamsa. Nogo sok pai kha chwng, eko gadung bo ri change khaina nai tongo. Hingke ang khe scarf haikhe thuklo haikhe phaimani haikhe haikhe. Kisa ang bo haikhe phuboni phone nukjakma tano. Adiya. Ang phaimani ulo video khaikha bwla. Hwnkhe ma sakha bwla. Tini ang bokhorok phati sini horo khe. Aswk nagana kisa aswk bo tai tongmani. Ri rok change khaiya koi ko. Kisa lengla gana. Vlog khai se ma lengla. Tate sobai ma hai khana. 2:40. Hingke migration simi naijaknai bwswk kam kwrwi. Datin sopai khe hingke sakhe sao 2ta 2:30 o phaiphidi hinwi chwng puila thangwi malai phuru hingke ulo ah jaga security guard tongnai sao ta nokni wngkha thangchidi ma naidi hinwi hinmale sanai male o tamo bumung hinwi swngo khe ani bumung samale wngkha wngkha na phaisidi hinwi sao. Jati mani phaikha hingke tini university thangmani ani makar laki wngkha tang hinwi khe ani college ni ani best friend bai malaikha ang, ang first college o thang phuru bo bai ang friend khao. Bo khe ayang bwkhakni ta Rani Bazar ni. Bo bai ang first friend khao, ang aphuru bara phano tongya kho, ang nokni thek lai tongo, bini bara nogo sa ang tongwi rok college o phaio. Hingke ampai hingke college o tongte tongte chwng bo college porte tini ITI khaio, hingke chwng kagwi thangkha bo bai tong maliya. Hingke tini se bo bai malai phisi teisa phone number rok bo boni tangwi jani phone number rok tamjani wngwi thangbaikha, habiya call khaima khaima. Bo ano kaijago hinwi se saimaya. Hingke ang kal bwrwi phuru khobor rwna hinwi bini phone number rok tuksuka maya. Hingke agini hingke to line habya. Hingke ang sakha ta, "Ma, ang nono kal bwrwi phuru khobor rwna hinwi nini number tuksa maya, nwng kaisa khai da," hinwi swngo. Ros ros. Hingke bo bai malaini tini tongthok suka ma kheno ros suka. Hingke tabuk ri rok change khaigena, ri change khaiya kari konti sra sra khe haino tongo ang to vlog khainai. Goro goro ba. Ui, ya tongo. Gajok tuku chari tongo no. Kisa tongo. Am thota. Nini yakni ruti thogo, thogo. Nini yakni ruti thogo. Nang tuku chari tongo no. Abang gajok yakni sum thogo le mos sabi ka thogo. Bo han tari khaya. Ang kami khayo. Tama, tama, tama. Tama pakai hai nang. Dah, hodi. Hai nang ka nang koi. Ai ka. Ai tu sari man tama. Leng suka. Mai se sini tau. Basa soro thaichuk mukhungma. Oro ni chwng twtwlai mwkhwi chalaio. Chem kha khagwi twlango. Oro thaisa. Oro bo, oro bo, oro bo. Bwthai sari bai khe to na. Oro khe thaisa phano kwrwi kha. Chem oro ni duita mwkhwi chari kha no twlangwi. Ani mote yong nukya balok suka. Agi phuru nukma chwrai phuru. Biyang jani atomsa kaisa kogwi rwkha. Kwmai thangbai khe bwle mote yong rok ba. Bo tini bai khe se pasa phai khe ba. Agi jinga bubar, khaklo bubar, barma jora bo biro.